Utihnula je majčica draga. Zaspala i kao da potajno miruje čekajući neka druga vremena. A ili ne? Možda se samo prikrala i dršće u strepnje i želje dodira. Želje pokreta, svirke, kola. Opet, sve je toliko tiho, a ona ipak pokazuje sve svoje čari. Kao da se inati trenutku i vremenu kojeg ne poznam. Ona kao da baš sada buja i pokazuje puninu sebe. Inati se moja Slavonija. Ne da za pravo ni gazdi, ni sluzi da pomisle kako nestaje. Ma diše ona više no ikad. I čini se kako samo mladenačkom prkosu dopušta da čini isto. Čak mu u tome i pomaže. Ljubav, brak, zadruga, inat ili prkos, više ili manje, dogovor, pohlepa, život. Suzbiti ono s čime se ne slažeš, a znaš da je drugačije. I tako može, a i ne može biti. Ma ogrnula se majka Slavonija debelom opaklijom i kao da prkosno čuva taj slavonski duh duboko u koži ovce koja čuva njezinu toplinu. Čeka ona kolo, ciku, vrisku, tamburu i ples. Čeka da čovjek čovjeku pruži ruku, da se opet zagrle u tom energičnom plesu Todora, Jamara, Mađarca, da se vrte, da skaču do iznemoglosti, do ludila, da momak divojki i divojka momku prkosi, da se inate. Ma isto kao šokac u galopu na konju prkosi vjetru i prka selu. A inati se i sebi i šokcima, pravim šokačkim inatom.
ništa vele snaše, dok se kolo ne razmaše, dok ledina ne popuca i svecima da se štuca. U šokice lipo lice, pletenice, kotkanice, prsa su joj rudi zlata, sve se sjaje ispod vrata. Dobro si, pa što ti pada na pamet? Tanje, mislim, šta da Dado vidi? Znaš li, Ljubo, di si me ljubila? Na to mjesto često ti dolazim. A baš te i ne viđam više tamo. Nešto ko da si klela kad si mene ljubit započela. Nemoj tako, Stipa. Dobro znaš da mi moji brane. Nisi im po volji. Čekaj, Ljubo, pa ti još Dadi nisi rekla da ćeš za me poći? Stipa, bojim se. Srame. Ja ću mu kasti. Nemoj, Stipa. Srame je. Ljubo, jel ti mene uopće voliš? Ti si, Stipa, želja moja pusta. Utrnule mi ruke do lakata jer ti nisu bile oko vrata. Željna milovanja, već sam 7 promijenila bluza. Tiko moja, sve mokro od suza. Voliš li me, Ljubo? Volim, Stipa. Ljubo, te tvoje suze ne pomažu. Očito je Luka Andrin bolja prilika. Više zemlje ima, Marvu mu sluge namirljuju, tak i tvom Dadi pasiraju. Šuti, Stipa! Pekrio šokačka. I nati će se tebi suza divojačka. Ljubo! Sad, Ljubo, sve zaboravi. Nek ti Dado kroji sudbinu. I da znaš da je gotovo! Ma dosta mi je i tvoje mame i tvog Dade. Dosta mi je i tebe, a i samog sebe. A i Došljo se valjda može oženiti. I Došljo zna voliti i voljen biti. Možda i bolje nego kaki gazdin sin koji sve ima. Bit će ti žo, Ljubo. Biće ti žo koliko i meni. Ali ovako dalje ne ide. Vidim da ti niš ne vridim. Nema boljeg zanata od šokačkog inata. Momci šute pa zavedu, cure šute pa odvedu. Županjom jutrom odjekne kas, konjan iz granice donosi glas. I svi ko jedan uzeo čas, na Savu idu čuvati hrast. U ovo naše mirnije doba, šokački korin još uvijek traje. Čuvat će adet do groba svoga, dok sinđi zveči pisma nestaje. I naš šokački nek govori, ne pogni glavu, nikad ne kleči. Zemljom slavonskom nek zaori, neka se piva, nek sinđi zveči. I naš šokački
sveći. Kad našim šorom pisma odjekne, pisma bećara i graničara, za njište konji i sinđir zvekne, vrate se ona vrimena stara. U ovo naše mirnije doba, šokački korin još uvijek traje. Čuvat će adet do groba svoga, dok sinđir zveči, pisma nestaje. I nas šokački ne govori, ne pogni glavu, nikad ne kleči. Zemljom slavonskom nek zaori, neka se piva, nek sinđir zveči. Neki dan je došao na dopust iz vojske. Od tada mi moji ni na penđer ne dadu, a kamoli na drum izvirit. A on ko on, vas da mi poruka poslo po mojoj drugi jeli. 2 noći mi na penđer lupo. Al ne smijem izać, batine mi se ne trpe, a nismo se ni fino rastali prije nego li je ošo. Poručila sam mu da drugom pripadam. A tako je i bolje. Ne vridi se inatit. Inat se kad ta dobio glavu. I onom ko se inati i onom ko se inatio. Svejedno. Na isto dođe. Volim ja njega. Na srcu će mi spavat dokle god ono bije. A za Luku Andrinog moram poć, da ne mogu sramotu na kuću navuć. A ide i Cvitnica, to je vrijeme za muške svinjarije. Oj, strame, šta će on napravit? Joj, ubit će me i dado i mati. Eto, ne znam šta ću. U proljetne dane teče rijeka Sava svojim stoljetnim koritom, kao stara priča koja stoljećima oplakuje mnogobrojna sela, zaseoke, vrbake i šumarke. Živi rijeka Sava uspomenama seljana Županjske Posavine, koji se uz nju vezaše kao vrba i obala i tu traju i žive od davnina. Ostale su mnogobrojne pjesme i priče iz prošlosti. Zahvaljujući Savi cvatu nama cicamac, drenjak i drugo proljetno bilje i priroda se polako budi. Najavljuje priču neuništivog duha i stoljetni običaj jedinstven u cijeloj Hrvatskoj. U kasne večernje sate šokačkim drumovima odjekuje ženska pjesma. Mističan običaj tjeranja dobrog od zla, plašenje zime, izazivanje proljeća. Prilika da cura noću hoda s drugama bez nadzora starijega brata ili majke. A momci? Momci ko momci. Prilika za osvetu, za inat, za napravit nepodopštinu onoj koja se opira. Onom koji se zamjeri u mejani kartajući i ispijajući posljednji fraklić. Cure, momci, prikrivena ljubav koja se vidi, a niko o njoj ne priča. Običaj cvjetničara, govor srca, ljubavi, nedokučene tajne radosti. Društvo noći i mjesečine po drumovima na kojima tišinu i samoću razbija cursko pjevanje i muške vragolije. A ističe tajnu prirode čovjeka.
Moj ludi Stipa. Ma šuti! Požuri! Sad će svit na misu. Ma moli Boga da ne krenu ranije, da ne vide vu sramotu. Eto, Ljubo, znam da to ne želiš, ali sama si odabrala. Onaj tvoj prokleti otac i dušmanica mati skrojili su ti sreću u kojoj sretna nećeš biti. Znam ja da si uživala u svakom onom blatu s kućara dok si ga skidala, jer si znala da su ga moje ruke milovale. Daješ se, načuo sam. Prosci ti za Uskrsa stižu u avliju. Misliš, Ljubo, da će to s cvitnicom stat? Neće, Ljubo, neće. Još ću se malo ja inatit. I tebi i tvojima. Ljubo! Pelini, vijalice, georgine, ovčice, kalopera, milonuva, mene, mladu, dida, čuva, zelenkane, lipe, kade, lola, vola i dorad. Ni poljubit ne znaš vraže, dok ti seka ne pokaže. Ni poljubit ne znaš vraže, dok ti seka ne pokaže. Šuti mladi, hvali zapče, tako mladi čukavče. Šuti mladi, hvali zapče, tako mladi čukavče. Ljubav kratka svakome je slatka, ljubav kratka svakome je slatka. Curo mila i nama je bila, curo mila i nama je bila. Duga njiva i široko polje, duga njiva i široko polje. Mala mi je izašla iz volje, mala mi je izašla iz volje. Aj, mista, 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 reći ću ti nešto smista. Kad ti stanem govoriti, glava će te zaboliti. Ovako se kuća teče na sok.
više, a sad opet begeriše, očaj curo daj. Svi misle da je samo žensko srce ranjivo, a muško se mora držat ko hrast u šumi. Tako prođu dani, mjeseci, godine i život teče dalje. Rane se zaliče, a inat nikad ne prestane. Jer koga selo ženi, taj ljubavi nema. Ima to jedno misto kraj kojeg uvijek moramo proći. To misto je spomenik naše ljubavi. Kraj njega zastani, zamisli me, zagrli, prkosno poljubce mi kaži da me zaboravit nećeš. Jer to je uspomena, to je cik vrimena naše mile ljubavi. Matora moja, duga je ta šokačka zaorana brazda. Pribacuje se ona i na livu i na desnu stranu. Nekad ju je vode pribacivo samo šokac, a poslije rata i došlje su došle. Ma ne bi se šokac inatio da njih nije. Ne bi se inatio, al mora. Al svoje najrođenije, to im dat ne mora. I ja sam nekad volila. Toliko ludo da sam i smrznutu Savu bila spremna prići da bi ga vidla i u naručje mu skočila. A Dado i mati tjedoše drugčije. Od prkosa i inata te godine se u kući ni dalo ni živit, al starije se mora poštivat. Prava ljubav nikad ne mrzi. Ona se samo pritajiva da poslije još jače plane. Ko jako ljubi, taj mnogo i prašta. A žensko srce sve pamti. A šta ti, matora, šutiš? Mislim kako te volim. Znam. Prkoseći neumitnom protjecanju vremena i prolaznosti, čovjek trajno obilježava svoje postojanje dijelom svojih ruku i duha, utiskujući u stvarnost neuništive tvorevine, međaše koji će ga nadživjeti i potvrđivati da je bio i stvarao. Inati se. Ma inatimo se, šokci i šokice, jer treba se nekad i inatu zainatit. Stipa moj.
Bome treba. Oj šokice nakićena, u perčin si počešljana. Kosa ti je nacoklana, žuto smilje za kosom. U ušima 2 dukata, red dukata ispod vrata. Rukavi ti s repetama, marama ti tibetana. Rubina ti navezena, opančići na nogama. Čarape si plela sama. S đerdanima rukavice, oj Slavonko, oj šokice, lipotice. Dobra večer, dame i gospodo. Evo nas po 54. put na izboru šokačkog cvita u okviru manifestacije Šokačko sjelo u Županji, koje se ove godine održava pod motom Inat šokački. Usprkos vremenu u kojem se nalazimo, kada je dodir postao nešto čega se bojimo, kada narodno ruho mjesecima nije izašlo iz bakinog ladičara, usprkos svemu tome, morali smo se zainatiti. Morali smo pokazati da baština neće izumrijeti, a šokci i šokadija uvijek će poštivati ruho svojih predaka. Uz poštivanje svih epidemioloških mjera, evo nas i ove godine na izboru šokačkog cvita. Dragi gledatelji, nadam se da ćete uživati u programu u kojem po prvi puta šokački cvit ide u jednom drugačijem, posebnom obliku, pred praznom dvoranom, ali se nadamo da će i ove godine naš program privući pažnju i da ćemo vas uspjeti zaintrigirati našim kandidatkinjama i njihovim ruhom. S različitih strana koje naseljavaju Šokci, došlo nam je ove godine ukupno 9 djevojaka koje gaje ljubav prema tradicijskoj kulturi, a one će u natjecateljskom duhu iščekivati koja će postati šokački cvit 2021. godine. Osim djevojaka u narodnim nošnjama, program će upotpuniti muška pjevačka skupina Divanđije iz Svilaja i tamburaški sastav Kristali. Naravno, ovdje nam je večeras prisutna i prosudbena komisija, pa pozdravljam i njih. A to su Janja Juzbašić, magistra etnologije i kulturne antropologije i ravnateljica Zavičajnog muzeja Stjepana Grubera iz Županje. Marta Huber, magistra povijesti i magistra etnologije i kulturne antropologije, te Marija Gačić, magistra etnologije i kulturne antropologije. Draga komisijo, dobro nam došli. Budite oštroumni, detaljni i objektivni. Pogledajmo prvi puta večeras djevojke koje se natječu za titulu šokačkog cvita 2021. godine. S nama je Matea Potocki iz Gunje.
Ivana Čolić iz Županje. Nosi narodnu nošnju iz Gradišta. Mirna Miljević iz Privlake. Andreja Talavanić iz Semeljaca. Dunja Pejaković iz Bizovca. Marija Zlatunić iz Županje.
Ana Sopta iz Nuštra. Katarina Čolakovac iz Gradišta. Karla Babić iz Babine Grede. Vidio sam jučer dida Josu, oraj stari nad njih se nadvio. Pod šeširom glava sjeda, u daljinu negdje gleda, kaže dugo ovdje nije bio. Sinko, ovo sve je moja njiva, od Lenije pa do one šume. 100 put sam je preorao, svaku brazdu na njoj znao, a sad sam je u arendu dao. I dok čekam da zvono mi zazvoni, moje njive odlu oni, oru oni, Bože me zagoni. I na šta mi se život svodi, evo Bože oslobodi. Čekam da na mojoj njivi tuđe žito rodi. Sinovi mi sad u gradu žive, pobjegli od zvoja i od pluga.
To mi reče, pa zašuti, dok mu suza pogled muti, a na njivu spustila se tuga. Ajmo kući, kaže dida Josa, u džepove zemlje natrpao. Pa nastavi malo tiše, možda vamo neću više, ko da sam i život u arendu dao. I dočekam da zvono mi zazvoni, moje njive oru oni, Bože me sakloni. I na šta mi se život svodi, evo Bože oslobodi, čekam da na mojoj njivi tuđe žito rodi. I dok čekam da zvono mi zazvoni, moje njive oru oni, Bože me sakloni. Na šta mi se život svodi, evo Bože oslobodi, čekam da na mojoj njivi tuđe žito rodi. Čekam da na mojoj njivi tuđe žito rodi. Slavonijo moja ravna, ti si ponos naša dika. Blago tvoji žitni polja, stari šuma i šljivika. Ponosna si majko naša, srećo naših tamburaša, ostani mi uvijek slavna. Slavonijo moja ravna, od Požege, Vinkovaca, od Osijeka do Županje, od Đakova sve do Broda. To je zemlja moga roda. Vinogradi nek ti rode, nek bećari kolovode, sve nek cvjeta, nek miriše, da urodi još i više. Ponosna si majko naša, srećo naših tamburaša, ostani mi uvijek slavna. Slavonijo moja ravna, od Požege, Vinkovaca, od Osijeka do Županje, od Đakova sve do Broda. To je zemlja moga roda. Nam ranci kasom jure, nek nas zvona uvijek bude. Našu dicu, žene, starce, čuvaj Bože navik same. Ponosna si majko naša, srećo naših tamburaša, ostani mi uvijek slavna. Slavonijo moja ravna, od Požege, Vinkovaca, od Osijeka do Županje, od Đakova sve do Broda. To je zemlja moga roda. Ostani mi uvijek slavna. Slavonijo moja ravna.
Pod rednim brojem 1 iz Gunje nam dolazi Matea Potocki. Aj Gunjo, selo najmilije, aj Gunjo, selo najmilije, najljepše si selo Cvelferije, najljepše si selo Cvelferije. Hvaljen Isus i Marija, evo svitu 3 su kralja. Idem diku zvati, mili Bože treba se i udati. Novu nošnju ne bil našla kakog, spremila mi mama, a ni ne zna već da sam ja našla sama. Kaže, stavit će mi 100 dukata oko vrata, da ja nađem momka bogata. Ali ne zna mama da ja već volim sirotana. Neće mama dati, al zainati ću se ja po šokački i za njega udati. I u svitu ja se zadivanila, a ni ponov nisam pokazala. Oplećak i godnja su mi skuta, od finog tankog mi sira naraditi zlatom i šlingom na rupice. Nosim ja i donja skuta, ali to samo moj dika gleda dok su dignuta. Marama i kecelja od fine crne svile naradite zlatom. Oko struka mi crni plišani pojas radit zlatnom žicom. U ruci nosim patrice, ponjavicu i molitvenik. Idem Bogu zavid dati, pa ću se valdak do godine i ja za mog diku udati. Ju, zvono zvoni, evo pri crkvom svećenik i đakoni. Svitu, žurim, da posli mi se bečarim, aj s Bogom. Pod rednim brojem 2 predstavit će se županjka Mirna Čolić u narodnoj nošnji sela Gradišta. Aj županjo, alaj si mi divna, oj županjo, alaj si mi divna, u tebi je živjeti milina, u tebi je živjeti milina. Hvaljeni su svitu. Čula ja doće u županju na Kirvaj neki lipi momci, pa brzo kod bake u Gradište da me spremi u najlipše ruvo što ima. Kad momci došli pivat u kolu poslije mise. A eto, kad sam se već lipo doterala, došla sam se i vama pokast, a i malo da me županjski svit vidi. Sad ću vam kast u šta me baka spremila. Na nogama mi lakovane sandalete, spremita sam u svilenac i svileni oplećak malih rukava. Ispod imam šlinganu košuljicu, 2 rubine čipkane i šlingani unterok. Krpa vezana zlatom priko papira i svileni zapreg vezan zlatom priko papira po rubu s garnirom. Opasana sam šarenom tkanicom. Preko nje imam pojas vezan zlatom priko papira. Oko vrata imam male dukate, 2 reda velikih dukata i red malih dukata. I zlatni lanac. Na ruci prsten dukat, a u ušima dukatiće. Kosa mi sprida brenovana, a odozad ispletena u divojačku pletenicu u 100 struka, ukrašenu šumicom i ružicama, a na pletenici dukatići. Svitu, kad već u županiji ima tako lipih momaka, dok ja budem šetala s mojom drugom, valjda će mi kaki lola kupit srce na vašaru. A i oko plavo smeđe il garavo, oko plavo smeđe il garavo, od tog troje jedno biće moje, od tog troje jedno biće moje. Odo sad da ne zakasnem. Iz Privlake nam dolazi Mirna Miljević i nosi redni broj 3. Slavonka je šokački se nosi, Slavonka je šokački se nosi, i svojom se Privlakom ponosi, i svojom se Privlakom ponosi. Hvaljen Isus i Marija svitu. Ja pošla na misu na Brašančevo kada je kod nas u Privlaci procesija, a ove godine će sinica biti ispred naše kuće. Zato je Dado kazao baki da me spremi u najljepše ruvo, val zato što hoće da me se riši. Obučena sam u ruvo Didine mame koja je starija od 90 godina.
Počešljana sam u privlačku djevojačku pletenicu, a zakitita sam asparagusom i muškatlom. Na pletenici imam dukat broš i red malih dukata. Spremita sam u oplečak od usnivanog tkanja, zlatom vezanih rukava s motivom tulipana i lozicom, a ispod lozice je šlinga punita zlatom. Na oplečku je marama s rojtama, zlatom vezena po papiru i šljokana. Na njoj su 3 reda velikih dukata i 1 red malih. Jer znate kako kažu, veži mamu redove dukata, neka znadu da sam ja bogata. Nosim 3 skuta, 2 su šlingana, a 3. gornja skuta su od usnivanog tkanja, zlatom vezena, sa šlingom na katore punitim zlatom. Sve to lipo drži starovirska šarena tkanica od farbane pređe. Na skutima je pregađa zlatom vezena po papiru i šljokana. Na nogama imam lakirane cifrane opančiće. U ruci imam molitvenik i krunicu, a na njoj je ponjavac od farbane vune, usnivan i pritkivan na prutove, vezano križićima od farbane vune, napređano klepanom čipkom i pranđama. Eto sad svitu moj, ja moram poći, moram popraviti frizuru i šminku, ne bi li me koji lipi dika spazio pa se možda ja i udam do nagodinu. A i da mi opet Dado ne bi prigovarao kako sam stigla samo na amen. Narodnu nošnju semeljaca predstavit će nam Andreja Talavanić pod rednim brojem 4. Pivaj diko, nek sva sela znaju, pivaj diko, nek sva sela znaju. U semeljci lipo kouraju, semeljci lipo kouraju. Moja kika je upletena u kneglu sa bartolom, sastavljenu od 5 skala po 21 struku kike pletenu i pripeto u kneglu. Oprid je stazica i naspust voravice sa izrezanim zolufima. Cijela pletenica je popletena od moje kose bez jednog umeta. Okitita sam redom bisera i listovima motanom po papiru. U ušima su mi dukatići, na nogama su mi opančići sa zlatom i končane štrinfle. Spremita sam u narodnu nošnju vezenu bilom svilom po papiru i katoritu bilim zlatom. Na tilu su mi uštirkane šlingane bile suknje, priko kojih je roklja sastavljena od 7 pola tkane svile. Na tilu mi je oplečak tkane svile, sastavljen od 2 pole, vežen bilom svilom i bilim zlatom. Oko vrata je podmaramka, priko koje je marama škafana vežena bilom svilom i bilim zlatom. Pod rednim brojem 5 iz Bizovca će nam se predstaviti Dunja Pejaković. Diku diče velike zidine, hej, diku diče velike zidine, Bizovčanku šlingane rubine, hej, Bizovčanku šlingane rubine. Dolazim iz sela koji poznaju po nošnji i šlingeraju. Maleno selo čiji su ormari nekad bili puni, a danas njegova nošnja krasi sve od muzeja do kudova te privatnih kolekcija. Ne samo u Hrvatskoj, već i širom svijeta. Počešljena sam u kikaš, na glavi imam kolmoče, djevojački vijenac. Iza cvijet, kopnu, cvjetiće niz uši i dukate ušima i oko vrata. Reklje oko vrata i druljaše. Na rukama šticle i nosim molitvenik, krunicu i obojak. Obučena sam u uski oplečak, ispod rekljice je svilena požeška marama sa svilenim rojtama, a na rekljici je rep. Na nogama su mi bobane štrimfe i kožne papuče s izrazima. Ispod nosim krilca, pod izaču, donje šlingeraje na patke i srceta. I na kraju bih navela ono što moju nošnju čini posebnijom od ostalih. Zelena rekljica jedna je od samo 2 takve sačuvane u selu. Iako je šlinga najprepoznatljivija, u selu imamo preko 10 vrsti sukanja koje se i dan danas sve nose. Došla sam predstaviti ovu ozgornju suknju koja je sačuvana preko 100 godina. To je volan, a mi ju zovemo tilanga, jer je od materijala tilangeta. Osim u bizovačkom kraju, suknja ovog tipa ne nosi se nigdje u Slavoniji. Pojavljuje se tek u središnjoj Hrvatskoj,
Bilogori, Moslavini te Prigorju. Naravno i moja kecelja je posebna, nećete naći dvije iste u selu. Svi dijelovi nošnje koje sam obukla rijetki su primjerci, godinama prikupljani i čuvani. Oni su tek mali dio zbirke nošnje moje obitelji. Inatimo se, ne damo da odu iz sela i želimo što više starih raznovrsnih primjeraka ove nošnje sačuvati i idućih 100 godina za generacije koje tek dolaze. Ljepota bizovačke nošnje upravo je njezine raznolikosti, a ovakvi stari tipovi nošnje se jednom kad odu iz sela nažalost ne mogu nadoknaditi. Iz Županje pod rednim brojem 6 dolazi Marija Zlatunić. Aj, oj, Županjo, široki sokaka, oj, Županjo, široki sokaka, ti si leglo lipi divojaka, ti si leglo lipi divojaka. Eto, danas je Ivan Usjekovani. To je kod nas u Županji Kirbajon pamtivijeka. K misi idem puno ranije jer sam trobozanka i moram stati prva do trobozana kako bi mogla započimati pjesme. Kako se ono kaže, kirba je god da se vidi rod, a bit će svita osvakut jer je Sveti Ivan zaštitnik od bola glave. A kako će biti puno svita, na kirbaj se sprema u najbolje ruvo koje cura ima, a ja imam svilenac. Nosim košuljicu iz jednog dijela, na gornjem dijelu mali oplečak švapski, a na rubu rukava šlinga. Na donjem dijelu nosim 4 šlingane posuknje i šlingani unterog. Gornja rubina je iskana od udovog svilenca, pa se naziva svilenka, od kojeg je izrađen i veliki oplečak, a na leđima mi je marama zlatara vezana srmom preko papira na svilencu. Zaprijeg je svileni u 2 polena grane. Počešljana sam u perčin, veliku pletenicu koja se u Županji nosila do Prvog svjetskog rata i kratko nakon toga. Prednji dio glave je načešljan, a zadnji upleten u 80 struka i pleten iz komada. Na rubu su upletena i prišivena 2 četvorka, a preko pletenice sa lijeve i desne strane prišiven je boranac. Zakitita sam pod pletenicom, šumicom i cvijećem i preko glave mi je lanac. U ušima su obočići, na vratu 3 reda velikih i 1 red malih dukata. Na ruci mi je prsten od dukatića i naruknica od 6 dukatića koji datiraju od 1892. godine. Na nogama nosim pletene sandale, pluterice, a preko ruke vezani ponjavac, potkičena šljive te maramicu i pjesmaricu jer sam trobozanka. Evo sam se smela i ponijela krivi molitvenik. Sad moram stati kraj druge od koje ću se moći izgledat. Iako sam trobozanka, ima nas svakakih. O narodnoj nošnji iz Nuštra nešto će nam reći Ana Sopta pod rednim brojem 7. Ajoj, Nuštarko, vragu tebe ušo. Oj, Nuštarko, vragu tebe ušo. Aj, što se ne daš poljubiti dušo. Aj, što se ne daš poljubiti dušo. Spremita sam za najsvećanije crkvene blagdane za odlazak u crkvu kao što su kirba u Nuštru, Dovi, Velika Gospa, Srce Isusovo ili Srce Marijino. Spremita sam u oplečak i gornje skute od svilenca, tkanje sestreničar, zamitano zlatom. Po rubu oplečka i skuta je čipka od organdija šlingana i katorita zlatom. Ispod gornjih skuta su 3 donja skuta i roklja, a ispod oplečka imam podmaramku. Na prvim donjim skutama imam kukove, a oko struka srmanu tkanicu. Pregača i marama oko vrata su od plave lak svile vezene bilim zlatom na skroz, a po rubu marame je rišalje čipka. Na nogama imam bile končane čarape i pletene sandale. Počešljana sam u veliku paorsku nuštarsku divojačku pletenicu koja se sastoji od dvorki na čeonom dijelu i korpice ili kornjače iz krajnica iza. Na pletenici imam visoki voštani vinac.
Oko vrata imam plastron od velikih i malih dukata, u ušima dukatiće, na rukama trobojne šticne i na prstu prsten od malog dukata. Priko ruke nosim čičkavi ponjavčić ili potpetalo, u ruci molitvenik, maramicu i patrice. Iz Gradišta na ovogodišnje šokačko sjelo dolazi Katarina Čolakovac i nosi redni broj 8. Ajoj, Gradište, ljubim li ti staze? Ajoj, Gradište, ljubim li ti staz? A i curice što po njima gaze, a i curice što po njima gaze. Danas je u županji Kirbaj, Ivan Glavosjek. Dogovorišmo se još neki dan moje druge i ja s Ivom i Matom Pečkarle da idemo u županju na Kirbaj. Oni će upreć konje i kola, a nas tri ćemo se naredit što bolje možemo. Zavitovali smo se Svetom Ivanu, pa pošto poto da nam bilo otit k misi. Potlja mise posobilažat ćemo šatre. Dada mi do koji dinar, pa si možda najdem kakvu lipu svilnu ili štofanu krpu. Nas tri momci ne zanimaje, pogotovo iz tuđega sela, a nešta nam se baš i ne smagiva na župance. Doduše, Gradištanke se udaju samo u svoje selo, ritko koja ojde u drugo. Nego da ja vama kažem šta sam ja sve navukla. Glava mi je počešljana u pletenicu, a zakitita je ašparatusom i ružicama bilim zlatom. Odnaprvo kika je namastita i nabrenovana. Jutros, kad je baka čula da ćemo u županju, kazala je: pa dite, ne moš it makar kaka. Pojita odmah u sobu, pa u ladicu da mi izvadi stvare. I tako, navukla mi eklovana krilca i 2 šlinga na unteroka. Oplečak široki rukava vezen je zlatom i podvezan plantikama. Gornja rubina je od usnivanog tkanja, u 6 pola, a vezena je zlatom priko papira u 4 pruta. Vriž porube je isto vez zlatom, a dole je tilena čipka. Oko struka je srmana tkanica, a napred sam opasala svilni zapreg na garnir od crne svile s grančicama vezenim žutom svilom. Krpa za navrat je pod kitita, a vezena je bilim zlatom priko papira i katorita žutom svilom. Na nogama imam sandalete. Na vratu su 2 reda mali dukata, a oko vrata 3 reda veliki dukata. U ušima imam obočiće. Uza se još imam ponjavac, molitvenik i patrice i vu ambrelu što sam bržam bolje skupila da nam sunce ne ide u oče dok se budemo vozili. Ajde s Bogom, odoše mi kola. Pod rednim brojem 9 predstavit će se Karla Babić u narodnoj nošnji babine grede. Faljen Bog, ja sam babić Karla po selu Andrina. Danas je Bartolovo i taman je misa zgotovila. Prošle nedjelje nam je velečasni navistio da će doći njaki carski slikar.
Slikat će nas kako igramo kolo i zato sam se ja ovako lipo udesila. Mama me opravila u najnovije što imam. Vu sam suknju navukla samo jedan put za Lovrinčevo. Uranivša mi je nakuštrala glavu, naredila pletenicu i svione ružice. Na ušima su mi anđelaši, a dukati mi nisu ni potrebni, jer imam mali medaljon. Priko ruke mi je ponjavac, molitvenik i krunica u maloj škatulje. Ispod oprave mi je donji veš, a na to sam navukla oplećak dugački rukava sa čipkom oko vrata. Onda sviona košuljica vezena žutom svilom na velike grozdove. Na rameni mi je krpa papirnate svile s pranđama. Pod sobom dole imam 2 unteroka i 2 krila. Jedna su krila enklana, a druga šlingana, a unteroci oba 2 šlingana. Ali je jedan uradit crvenim koncem. Oko se ge uprčkam da se ne vidi jako, a i da me ne urugaju. Gore mi je plesirana suknja glicerinske svile na cvikle, ukrasita stakalcima. Obuta sam u sandale s kaiščićima i čičkane čarape, a ostrag mi je kaiš vezen žutom svilom priko papira. Jaj, Sveti Ambrozije, kolo se već skuplja, pa bi morala i ja ići da se ne slikaju brez mene. Ej, koliko se zanijalo kolo, koliko se zanijalo kolo, nije veće ni na Bartolovo, nije veće ni na Bartolovo, ni na Bartolovo. Od Županje pa do Subotice.
gola Berija. Bodovi prosudbene komisije su zbrojeni, a sada smo već i nestrpljivi u iščekivanju proglašenja šokačkog cvita, a posebno naše natjecateljice, pa da ne duljimo. S nama je prva pratilja šokačkog cvita 2020. godine, Ela Blažević iz Županje, koju pozivam da preda lente nagrađenim djevojkama. Sve djevojke koje sudjeluju u natjecanju za ovogodišnji šokački cvit dobit će poklon od grada Županje, cvijeće i novčanu nagradu u iznosu od 1000 kuna. Nagrađene djevojke dobivaju novčane iznose i to: druga pratilja 3000 kuna, prva pratilja 5000 kuna i šokački cvit 7000 kuna. Vrijeme je da pročitamo rezultate prosudbene komisije i saznamo koje su najbolje od najboljih.
Druga pratilja šokačkog cvita je Ana Sopta iz Nuštra. Može još jedan aplauz. Prva pratilja šokačkog cvita je Mirna Čolić u Narodnoj nošnji Gradišta. Bravo, i može još jedan pljesak. Šokački cvit 2021. godine Karla Babić iz Babine Grede. Može još jedan pljesak za sve tri djevojke i za sve ostale djevojke. Slavonijo, sve manje si djevojka u bijeloj rubini, kose spletene u pletenicu, snaša mlada s niskom dukata. Pa ipak si jednako lijepa, jednako mlada i jednako voljena. Dragi gledatelji, nadam se da ste uživali u večerašnjem programu Šokačkog cvita. Do godine, kad se nadamo ponovno biti zajedno. Ostanite zdravi i odgovorni. Ana, reci nam, jesi li ti očekivala nagradu kada si vidjela svoju konkurenciju? Pa zbilja nisam očekivala nagradu zato što kad sam došla vidjela sam sve djevojke obučene i svaka nošnja je posebna na svoj način i sve su stvarno jedinstvene i predivne. Mirna, reci nam kako ti je bilo snimati ovogodišnji Šokački cvit? Svi znamo da je zbog epidemiološke situacije bilo zabranjeno da publika dolazi, tako da kako je bilo sad da ne bude uživo, nego da se snima, da se ponavljaju scene, je li to bilo čudno? Bilo je sasvim neobično, ali svaka cura je bila znatiželjna koja je ona među prve tri i evo, ja sam stvarno oduševljena. Nisam se stvarno ovom nadala, tako da emocije se još moraju sleći, ali sve u svemu nagrada je kod mene. Čestitam na nagradi. Hvala. Karla, reci nam kako se osjećaš kao Šokački cvit 2021. godine? Pa mogu reći da je ovo natjecanje zapravo vrlo važno za ovaj dio Slavonije i za Srijem. Htjela bih samo reći još jedan citat koji je za mene kao i za sve ove cure koje su večeras bile ovdje vrlo važan. Zanosna je, zavodljiva i neodoljiva, a u duše privržena svojim šokačkom. Bravo.